chirogwi tini chwng Hiramoni Debbarmani mangkhoro, boni mangkhorni thong mukumu 25 bosorni yaklabo 24 bosor tei 3 mas wngkha tinini salo bo thwimani. 24 bosor 3 masni ulo boni o mangkhoro boni phola khakchangma tongmani jagao chwng tini mangkhorni thong chwng kailaikha. Tei o mangkhorni thongno chwng tini puila Tripura hao omono puila je beaini khlaiwi butharjakmanini mangplino soi soi khlaiwi chwng butharjak marini mukumu hwnwi puila Tripura hao 70 years o thong kaijakmani. Aboni bagwino belai belai kheno tinini o sal, tinini o salo 24 bosorni pore ba 70 years o Tripura hao butharjakmani no butharjakmani hwnwi mangpli mangkhor kairakya. Butharjakmani no butharjak hwnwi swngchar gwnangwi sakki narwkrakya. Tini chwng boni mangkhorni thong mari no butharjakmani mari hwnwi no chwng mukumu tabuk kailaikha. Tini salsani bisingo chini TPF ni sodor division ni chini samung tang kwrwng, omotwi hai samung kwrwng rokni bisingtwi, salsani bisingtwi o samungno chwng tabuk pairwmani bwkhago. Aboni bagwi chwng tabuk boni mangkhorni thongno tini 24 February 2021 o salo chwng boni mangkhor thongno swngchar gwnangwi o mari kwplai wngwi tongthwng, sakki wngwi tongthwng, tei bo butharjakmani o kothoma kwthang wngwi tongthwng hwnwi chwng tini o mangkhorno tabuk songsalainai. Aboni bagwi ang chati sogwi o mangkhorno tini chwng songsamani bwkhago thangnai. Takhuk ha tei dophani, o hani dophani choba, nini ani choba, chini mwkhangni chobago tini boni langma mayakar langmani tei langma segwi najakmani boni o mangkhor. Tini bo chwng bai baksa boni atma khakchangma tongnai hwnwi chwng poito khlaio. Boni o mangkhoro bo 24 bosor thwi tongphano boni atma kwthang tongo. Boni bagwi chwng tini kaisa kokno no muitu mana rwknai. O ha-o chwng butharjagwi bo bichar kwrwi, butharjagwi bo chini kok, koktwma sajakmung kwrwi, butharjagwi bo chini khorang kwrwi, butharjagwi bo chini choba kwrwi. Chwngno chini borokno butharo, ani borokno butharthwng, phiyaba chwng mangkhorni kwthang sakki rwgwi bwchamani sal tubui phai tongo. Jeswk phano illegally migrants rok o Tipra hano satokgwi o hani bwsano butharthwng. TPF aboni boni mangkhorni sakki wngwi, sakki rwgwi, kwthang sakki rwgwi swngchar gwnangwino oboni khorangno chwng tisanai. Aboni bagwi chwng tini 24 bosor kagwi 25 bosorni yaklambo chwng tini o salno ba boni mangkhorno, mangkhorni thongno kwplai khai tisakha, boni khakchangma tei boni phola sakki rwgwi bachakha je Hiramoni bo illegally babe bo butharjakmani swngchar gwnangwi tinini simi teibo oboni kwbwi kothoma kwthang wngwi bachathwng. Jeswk phano ani borokno illegally migrants butharthwng, simalwng bachagwi, boni mangkhor mangthong bachagwi sakki rwnai, o sakkini khorang bai chwng Tipra hano tei waisa chini ha-o chwng chini sason tei kwplai sal tubui phainai, obo se TPF ni swmai. Swmaini bagwino chwng tini boni thwimani 25 bosorni yapri-o TPF puila taklai boni thwimani salo phai sok phaikha. Tei boni nok nukhungno kok rwlangkha, chwng belai khe khariyokma swngchangjakha, belai khe kha khamkha je 25 bosor running-o boni mangkhorni kaisa thong kaijakya, Boni mangkhorni kaisa mari kwrwi. Obono nugwi chini kha khammani belai kheno bwkhao kwchakha. Tei nokphangrokni khuktwi, buma buphani khuktwi chwng khnamani je o thwimani no twiwi tatal sakki rok khe bolong borok buthar hinwi sakha hwnkhe se compensation rwjaknai, chakri bakri rang ri manai hwnwi borokno police TSR rok phaiwi borokni nukhungo kok sakha. Phiyaba tini buma bupha bwsa thwimani no sotto sakki rwmani bagwi TSR si butharo, bolong borok butharya hinwi samani bagwi tini jora twi borokni nukhungo sorkarini kuno sujog subida bo borok manliya, sotto sakki rwmani bagwi. Phiyaba o sotto sakki rwmani bagwino tini chwng o ha tei dophani bagwi choba khainai 25 bosorni ulo phano Ishwar chwngno o ha ama khorang ringmani bai chwng tini o sottono tei waisa kwthang khaimanani bagwi chwngno phan rwkha. Ishwarni phan tei ha ama ringmani phan bai chwng tini boni mangkhorno chwng tini oro jagao songsa phaikha, holongni thong kaigwi TPF ni motha bai. Tei kaisa oro kok sanani muchugo tini lukuno jotono sironani muchugo. Tini borok kwbwi sakki rwmani bagwi se borokno sorkari mungsa phano subida rwya. Tini jora twi borokno o thwimani twi mungsa phano borokno kha kama kebo yaphaiya. Chwng TPF tini ni simi challenge khaiwi kok sago, TPF tini ni simi chwng mas bwrwngno 2000 khlaiwi, 2000 khlaiwi borokno chwng kha khamani yapharwi thangnai chini Hironmoy Debbarma je thwimani sotto sakki rwmani buma bupha bwsano aswk khe hamjago, rang rino hamjakya, subidano hamjakya, onnaini birudde protibad khainani borokni je khorang, o khorang kwplaini marigo chwng khakchangwi tei o khorangno teibo kwplai tei Tripura hasteni joto lukurok obo hai khlaigwi illegally je butharjagwi tongmani, satokjagwi tongmano kwbwi sakki rwmagwi teibo bachanani bagwi chwng tini khakchangma mari mas bwrwngno borokno monthly 2000 khlaigwi chwng borokni nok nukhungno yapharwi thangnai. 70 years o chwng nukha, mukumu mari ba thong marigo nirok kwbangma podre pod jatre pod khe swigo, phiyaba butharjakmani mukumu mari hwnwi kebo swijakya. Tini ni simi chwng kobogo TPF ni bwkhaktwi o Tripura hao joto ta buini bwsa bai, phatarni borok bai ba TSR bai je butharjakmani, illegally babe je butharjakmani, hotta khaijakmani, aboni kwbwi mangpli ba kwbwi mangkhorni thong kaijakna wngthwng, butharjakmarini mukumu hwnwi thong kaijakthwng. Aboni bagwi chwng tini chini Hironmoyni je boni marino butharjakma marini mukumu hwnwi se chwng thong kaigo. Aboni bagwi kwbwi kokno sakki rwnai buma bupha tini kwthang tongo, tini bo naising tongkho. O kwbwini sal bophro kwplai wngnai hwnwi. Nwng twma nai? Bo mani chakri nai samani. Sabo chakri rwnai samani? Sorkar no chakri nai sa bolong borok bwthar di, bwthar ni sari eke nono chakri nai sao. Eke ang abo kosiya. Ang abo kosiya bui ko kesa bwsama borok bini ko togwi na bolong borok bwthar ni sana. Ang abo kosiniya. Yang saka. Kono solution maliya. Kono khakama ko ma maya. Ang bichar naio ma. Au, o wngkuma bai no. O ang soito tongma gwnwi no, ang mutwi wngkha ta, ahai kok kwlaiya jaba. Non tang o bo nwng phaiphano saba khe bwle, bo porima rok, bono pori rima rok, eko amtwi no wngkha ta, ang nono samani kok. Hwnkhe tak bo se eko musuk bosor kaithamo je, tini norok mutwi wngkoi se mo wng bwle, borok wngkha mwsa. Bo phaiya o khum tini bok thangbai, poti bo thwimani dino khai khum bo bok thangbai khe mutwi khai nang hwnwi kwrwi ta. Khainani cycle ang khaiyo. Bosor bini tabuk wngkha wngna 25 bosor kanai. Obo kahai kebo phaiya, kebo obo khai khakchangma ri phaiya. Tini norok phaiwi tini bini o mangkhor rok khlai kwlangkha kha. Chwng belai chini bwkha khakchangma wngkha. Obo kahai chwngno kebo sahajyo bo ri phaiya, kok bo sa phaiya. Proti bosor khum bogwi kwlang thango, nok tangna hwnwi sa kwlang tangwi. Norok khai taklai November mas 6 tarikho phai, thwimani salo phaikha. Khumjai se puila phai, obo kahai khe rikha. Aboni bagwi chwng belai khe nongno mane dhonyobad mane chwng khakchangma mansukha. Chwng tini o butharjakma marini mukumu thong kailaimani paithak bwkhao chwng tabuk thangnai tongo. Bono tei waisa chini kha bai boni phola khakchangma mathung hwnwi jani ja poito khaimani Ishwarni thani surigwi diyaigwi chwng oroni kutung laisinai. Boni o mangkhoro Hiramoni khakchangma manwi bo rokogwi tongthung boni phola, tei boni phola khakchangma manwi tongthung, tei boni phola kwthang wngwi tini boni mangkhor thongni sakki rwgwi chini ha chini sason jagao boni o mangkhorni thong samungo kwplai wngthung hwnwi diyaigwi chwng 1 minute joto janja puito khaimani no diyai lainai. Siring khlaiwi yak korujuk khe khulumwi. Start. Hiramoni ni phola. Hiramoni ni phola.